Nagamuyan Express. Mag-aram ka mga bareta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Basirisa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga. Ang Nagamuyan Express. Marhay na aldaw, Bicolandia. Live halidigdi sa City Events Protocol and Public Information Office sa Pagcor Multipurpose Building sa Barangay Balatas, Naga City. Uyan na ang mga impormasyong dapat nindong maaraman ngunya na Miyerkules. Ang Nagamuyan Express. Mga lakdang pansiguridad sa Peña Francia Fiesta ipiglatag na sa coordination meeting kan Security Cluster kan Joint Operations Center. Ang Nagamuyan Express. Pagpalista kan mga kabaling eskwelahan, religious asin civic group sa traslasyon asin fluvial procession, requisitos ngunyan kan simbahan. Ang Nagamuyan Express. Napabaya ang nakabukas na electric fan asin nagpalyang generator set, pigtutukdong kausa kan magkasunod na insidente nin kasulo sa syudad. Ang Nagamuyan Express. Lumang Naga City Hospital, gigibuhon ng Primary Health Care Facility, Super Health Center sa Sarupang Barangay, bubukasan na. Ang Nagamuyan Express. Asin 85 trainee sa Job Start Philippines 2025, nakapagtapos na. Ang Nagamuyan Express. Ipiglatag na ang mga planong pansiguridad sa Peña Francia Fiesta ngunya na taon sa ginibong coordination meeting kan Security Cluster kan Joint Operations Center. May report si Joel Sulina. Ang Nagamuyan Express. Ginibo sa Archbishop Palace kang Archdiocese of Cáceres ang coordination meeting kan mga miyembros kang Security Cluster. Sa pahinginot kay Naga City Police Office asin kang Public Safety Office. Kay riba ang Exicom Campanya Francia 2025 na pinababayaan ni Mr. Ray Ann Cedric Quintoy kay iba si Vice Mayor Gabi Bordado. Asin sina Father Joseph Wilfred Almodeda, Vicar General of the Archdiocese of Cáceres, asin si Father Mark Rial, Parish Priest kang ICP. Inibilang preparasyon ngunya na taon kan simbahan, katuwang ang gobyerno lokal, mga kapulisan, maging mga stakeholders na kabali sa security cluster na matarabang-tabang sa paglatag ng seguridad sa kabos na religious and civic events sa Ciudad Dignaga, ngunya na selebrasyon kan Peña Francia Festival. Sa meeting, ipinaglatag ka mga miyembro ang mga plano sa seguridad asin pagmantiner kang pasi orden na ipapautob durante kang selebrasyon ngaring masiguro na magiging generally peaceful ang selebrasyon. Sigun kay NCPO Acting City Director Police Colonel Gilbert Fariñas sa inisyal nidang urulay, sobra sa 2,000 na mga kapulisada ang piglalauman nidang ipapadara kang Regional Police Office sa Ciudad Dignaga. Kay riba na digdi ang mga personalized o organic personnel kang Naga City Police na magtatrabang-tabang durante kang kasiributan sa selebrasyon kang Peña Francia ngunya na taon. Suway padigdi ang iba pa mga units kang security cluster siring kang Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Navy, asin Philippine Coast Guard. Doon sa augmentation numbers po ng Peña Francia is mahigit 2,000 po yung nirequest natin sa region. Kasama na po yung personnel natin dito sa NCPO. Hindi pa po kasama dito yung personnel ng other security clusters sa yung Army, yung Coast Guard, hindi pa po kasama doon. Sigun kay Police Colonel Fariñas, ma-provide ang kapulisan ning kinakaipuhang security. Asin sinda alertado sa panahon kang kasibutan sa kapistahan, alagad daiman ninda babayaan ang mga regular nindang police operations kontra sa kriminalidad, urog na sa kampanya sa illegal na droga. Magkakaigwa pa sinda ng sinod na urulay para sa final na implementasyon kang security plan, urog na sa mga major religious events kang simbahan, asin mga civic events man kang lokal na gobyerno kang syudad Naga. Usually ang role naman ng PNP is mag-provide kami ng security based doon sa mga activities, lalo-lalo na yung mga major activities ng Peña Francia. So, doon lang po tayo mag-ana. Other joint task group, meron din kaming suporta, just like sa disaster preparedness, doon sa ambulance natin, meron din tayong mga personnel from medical na pwede rin ma-deploy yung mga ganun na trabaho. I-recommenda po mo natin doon sa, pero based doon sa intelligence summary natin, assessment natin,
ipoprovide po ng PNP yung highest degree of security recommendation para wala po tayong lapses. Para sa Nagangunyan, Joel Sulit. Nagangunyan Express. Papapusugon kan Archdiocese kan Cáceres asin gobyerno lokal kan Naga ang pagtatabangan tangani marealisar ang tuninong solemne asin matrayumpong Peña Francia Fiesta ngunya na taon. Lain sa serye nin pagtiripon kan interagency task groups ipigtalaan sa Agosto 18 aldaw ni Lunes sa Basilica Archbishop Legazpi Hall ang signing kan Memorandum of Agreement entre simbahan asin LGU. Sigun sa JOC, may mga pagbabago sa mga preparasyon siring kan pagbawas nin 500 sa bilang kan personahe kan Joint Operation Center na dating 4,000 kan uminaging taon. Alagad sigun sa simbahan, masasarigan man liwat sa okasyon ang Voyadores asin Cofradia de San Jose. Napagdesisyonan man ang mga Jovenes ang tutugutang makasabay sa pagoda ni Ina sa aldaw kan fluvial procession sa Setyembre 20. Nagangunyan Express. Requisitos na kan Archdiocese kan Cáceres ang pagpalista kan mga mabaling eskwelahan, religious asin civic groups sa traslasyon asin fluvial procession ngunya na Peña Francia Fiesta 2025. Ipinangapudan ini kan procession committee para sa updating kan lista para sa mas organisadong kondukta kan prosesyon sa ipigtalaang petsa kan traslasyon sa Setyembre 12 asin fluvial procession sa Setyembre 20. Sigun sa komite, tutugutan sa nang magbale sa mga aktibidad na ini ang mga partisipanteng nakapagparehistro sa Google Form online hasta Agosto 26. Kaya sa mga mabale sa prosesyon, hanapon ang registration link sa Archdiocese of Cáceres Facebook page asin magpalista na. Nagangunyan Express. Pupo na sa masunod na bulan ang pagpakarahay kan gobyerno lokal tangani gibuhon bilang primary health care facility ang lumang Naga City Hospital sa Barangay Peña Francia. Nakatalaan man bukasan ang Super Health Center sa sarupang barangay. May report si Joel Sulit. Nagangunyan Express. Papakarayon asin liwat na ibabalik sa serbisyo bilang primary health care facility ang Old Naga City Hospital na nakabase sa Barangay Peña Francia para man sa patagos asin mas mahiwas na pagkaong serbisyo kang gobyerno lokal sa pangangataman kan salud kan Lambang Nagueño. Kinabi ni Mayor Lenny Robredo, iwan ang nakatagamang budget para sa nasambit na katuyuhan inihali sa Department of Health na nakatalaan namang iimplementar sa mga masunod na bulan para maging sarong primary health care facility ang Naga City Hospital sa Barangay Peña Francia sa nasambitan ng lugar. Sinabi pa kang alkalde na katuyuhan pa kaini na dagos nang makapag-apply ang syudad sa programa kang PhilHealth para sa universal health care na mabibinipisyaran ang mga taga-syudad. Ang may kwarta na ito, hali sa DOH, i-convert siyang primary care facility. Bali, ang CHO1, garo ang CHO1, mabalyo duman, pero ito lang diagnostic part. Si admin part, walat manggirare digdi, pero itong diagnostics duman dahil ma-apply na kita as integration site ng Universal Healthcare. Saro sa mga requirements kang Universal Healthcare, naigo kitang several na primary care facilities. Paliwanag kang alkalde, dako lang menos man sa gasto sa pagpapa-check up asin pagpapabulong. Ang pinaka-idea kaya kang Universal Healthcare, digdi ba ka sa Naga, pag nag-aabo ka, diretso ka tulo sa pulmonologist. Paminsan, magastos siyang maray para sa pasyente, di man palan kaipuhan. So, ang pinaka-idea na harani sa harong mo, igong primary care facility, tangarig, day pagrabe ang pagmati mo, nagpapa-check up ka na dahil may harani, na maikang babayadon dahil sa konsulta package. Tapos, pag nagpa-check up ka, saka ka itutukdo kung sa ina-espesyalista, kung kaipuhan. Tangarig, number 1, nakaka-access ka ng libreng konsulta. Number 2, naiibitaran mo si importanteng gagastusan. Tapos de-decongest mo din ang mga ospital. Nakita, ang default mapa-ospital na tulos. So, grabe ang pila. Paminsan, di nagkakaarasikaso. Apera kang pagbubukas liwat kang Naga City Hospital sa Francia, bubukasan man ang healthcare center na yaon sa Barangay Concepcion, Pequeña.
bilang saro pa sa mga adisyonal na primary health care facility kan syudad. Ang bubuksan ta na primary care facility, ini yung nasa Francia, ini yung sa Concepcion, itong super health center na di ginagamit, bubuksan ta na yan, inaayos na ngunyan ta, mayo kayo itong access hali sa Tinampo. Di ko alam kung taano duman nila pero nasa laog siya kang high school. So ngunyan, pigigibuhan na ngunyan, ninggaro driveway palaog para sa ambulansya, tapos mga access points, tapos mga gamit. Ang CHO2, gigibuhon din primary care facility. Anong kaibahan niya kang CHO1 ay CHO2 ngunyan? Dadagdagan ta si services na igwa siya. Ngunyan kaya, ano lang siya, check up, pero mayong laboratory, mayong mga iba pang mga kaipuhan na diagnostic tests. Ang Our Lady of Lourdes sa Barangay Carolina, dudugangan man ang mga medical equipments bilang saro pang primary healthcare facility sa syudad ng Naga. Itong oli sa taas, dadagdagan ta din ng gamit para kaya niya na si kaya digdi sa baba. Di na nagbababa ang mga pasyente. So hopefully, sa first 3 years, apat ang balak tang buksan. Iyan nga, si Oli, gigibon primary care facility. Infirmary siya ngunyan, pero sisiguraduhin ta na kompleto siya as primary care facility. Tapos si CHO2, tapos si Peña Francia, Old Naga City Hospital, saka si Super Health Center sa Concepcion. Para sa Naga ngunyan, Joel Sulita. Naga ngunyan Express. Masunod na insidente nin kasulo sa Naga na pigrespondihan kan bombero sa magkasunod na aldaw, pigbabasol sa napabayaang nakabukas na electric fan as sinagpalyang generator set. Naga ngunyan Express. Mga trainee na isinairarom sa programa kan Job Start Philippines 2025 naggraduar na sa pagbabalik kan ANN Express. Naga ngunyan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Basirisa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan syudad ng Naga. Ang Naga Ngunyan Express. You know what? I like it. Naga Ngunyan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Basirisa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan syudad ng Naga. Ang Naga Ngunyan Express. Duwang insidente nin kasulo ang pigrespondihan kan mga bombero sa syudad sa magkasunod na aldaw. Sa investigasyon kan Bureau of Fire Protection,
Napabaya ang appliance as in generator set ang pigihiling na kausakan kalayo. May report si Joel Sulina. Anlagan mo niyan. Express. Mayo maning nakulugan sa nangyaring insidente ng kasulo sa Sitio Matiway, Barangay San Felipe. Kung sa ina, salong junk shop ang nadanyaran kang kalayo na nagbungkaras po mas o menos alas 9 ning banggi kang aldaw na Lunes, August 11. Sigun kay Deputy City Fire Marshal Fire Senior Inspector Erwin Versosa, junk shop asin dakol ang mga combustible materials ang nasulo. Damay ang mismong residensya kang kagsadiri kang nasambitan ng negosyo. Maray na sanang daiini nakaulakit pa o nakadamay pa ng mga pagtaraid na establishmento sa lugar at tulos man na agapan ka mga nag-responding personalis kang Bureau of Fire Protection Naga, katuwang ang mga Fire Volunteer Brigade, ang Naga White, asin ang Sinputong. Aminado man si Fire Senior Inspector Versosa na nadipisilan sa nasinda sa pagadan kang kalayo na yaon sa irarom kang mga tambak na combustible materials sa lugar. Kaya man nangaimpo pa ni Baco para man makalkal ang nagmamakot na baga sa irarom kang mga tambak na mga combustible materials. Medyo naghali-hali po si firefighting operation dumanta. Hindi dakol po talaga kaya simple na stockpiles. Medyo araron pa si uga pang mga nasusulod naman sa iraron po. So dahil man din naaabot ng tubig. Kaya ang nangyari po duman, gabos nga rin yung responding fire trucks na ubusan ng tubig sabay-sabay. Pero ang kagayon ng duman, control man po si area. Dahil man po malakok, may firewall man sa balyo, sa balyo. Hindi naman po naaabot ng sulo. Sa inisyal na investigasyon kang fire arson investigator, nawalat na appliance na naka-charge ang pinaghihiling na pinuunan kang kasulo. Base duman sa testimony kang saro sa naka-stab duman kay kina Mr. Velasco, may winalat po silang mga nakasaksak na appliances. Itong speaker daw po daw itong picture charge ninja. So yun po ito ang duda ninja sa pinuunan ng kasulo. Mientras tanto, aldaw man na Martes, nangyari ang kasulo sa sarong establishmento komersyal sa area Kampanganiban Drive, poco mas o menos 1:47 ng hapon. Sigun kay Fire Senior Inspector Erwin Versosa, generator set ang pinaghihiling na pinuunan kang kalayo sa ikadawang eskalon kang nasambit na edipisyo. Asintain naman nakadanyar pa sa pagtaraid ng mga opisina o establishmento. Immediately nakarespond man po kita, naharangisa naman po. So 1:49 po, nag-start na po kita ng firefighting operation. Sa second floor man lang po katong establishment ng BCBR Prime Enterprises po na pagsasadiri ni Mr. Eric Piroldan. And ang involvement lang po duman itong generator set na ginagamit nila po pang Domingo dahil po may silang supply ng kuryente duman. May problema na po sa electrical connection nila duman. And then so yun na po to, gamit si generator po itong Domingo, pero papahingaluan man po yan pag tapos ng negosyo, pag bangging tayo man ginagamit. So suma po kayang itong mga oras na ito, kung matatandaan na po, medyo nagpusog si Uran. Itong generator set po, located duman sa balcony man sa katong establishment sa second floor. Kang pagkusog ng Uran po, medyo na-expose po sa moisture itong generator set na pinag-ano sa tuwing investigador na duman po na-expose itong outlet ng generator sa moisture sa tubig ng Uran na ito. So duman po nagpon. Mayo pa mang naideklarang total na kantidad kang damage na winalat kang magkasunodang kasulo. Basado man sa record kang Bureau of Fire Protection Naga, 26 na kaso na ang nangyaring kasulo sa siyudad ng Naga ngunya na taon. Para sa Naga ngunyan, Joel Sulina. Naga ngunyan Express. Nakapagtapos na ang 85 trainees kan Jobstart Philippines 2025 asin isasalang na sa susunod na kapdangkan programa tangani marealisar an sa indang mga pangaturugang makapagtrabaho sa pigmamaot na kumpanya. May report si Ella Abrera. Naga ngunyan Express. Naggraduar na ang 85 trainees kan Jobstart Philippines 2025 ngunya na Miyerkules, Agosto 13 sa Pagcor Multipurpose Building.
matapos ang saindang 10 aldaw na softcore skills training na nagpuon kang Hulyo 31, 2025. Nandalman kan enot, alagad pigpadagos ang training kan 23 anyos na si Vina Otilla, asin natawan onra pa bilang most improved trainee. Mantang kinakaipuhan muna magpundo sa pagklase sa kursong criminology, naging motibasyon ang mga nanood ng digdi para sa iyang pangarap na maging pulis. First day po, si inot kong siyempre kinakabahan kasi di ko man berestado ang mga tao. Hindi, kaya tapos may social anxiety na tinatawag. Kaya parang struggle po ako sa pagko-communicate sa iba, kaya tapos nung tong kalakalaonan na po, nag-i-improve na po ako turo sa mga tinukdo na ma'am, na-encourage po ako na mag-inutan, magtaram, para maabos ko man daan sa diri ko. Kung in case na makakuha na po akong trabaho, dito man baga mamiwasan ma'am na mag-atubang sa dakulong tao. Serve sa country. Gusto ko mag-serve sa mga tao, kaya sa field na ito matabang sa mga kababaihan na naabriga, na lalabag ang karapatan. May personal kasi ako experience na nalabag yung karapatan ko bilang babae. Kaya parang lalo nagkusog si buot ko, o na-encourage po ako na mag-pursuhon ang pagpupulis. So, graduate ka? Napano ni mga lectures, role-playing, siring kan mga problema, asin solusyon sa workplace, brainstorming, asin mga aktibidad manungod sa personal development, ang 10 aldaw na training. Sa pangingenot kan Department of Labor and Employment, katuwang ang lokal na gobyerno kan Naga sa paagi kan Metro Naga Peso. Ko po na gusto ko pang kumbaga parang mailing duman sa sa workplace is ito nga ni pong sa problem solving skills po. Tapos yung camaraderie among workmates, syempre importante po yan na igwakitang good relationship with the employees tsaka itong mga supervisors na po baga. Tapos itong sa corporate or human resources man po. Human po yan kumbaga parang gusto kong career, kumbaga dream career ko po. Nakapagtapos man sa kursong AB English Language Studies, ang 23 anyos na si Mark, bukas siya sa anuman na karera base sa iyang skills. Siya man ang most outstanding trainee sa saindang batch. Expectation na araw kanita, pero katong tig-apod po ako duman, medyo nagulat man din po ako, tapos on the verge of tears po, syempre, out of 10 days ay na-recognize man po ninda si effort ko, kumbaga potential ba, as someone na, iyan nga rin po, ma-ready for employment po. Ayan. Ako sa DOLE, tsaka sa Metro Peso, as well as a city government ng Nagata. Kumbaga parang nagkaigwa po kita ning araw kaning avenue para sa mga kabataan man po, baga ng mga fresh grad, mga out of school youth, tapos itong mga deserve man po talaga na magkaigwa ning araw kaning opportunity and chance na ipailing ang kaya ninda, and itong kumbaga parang may-ready po sinda sa employment ninda. Ayan. Pagkahapon, yaon man ng 8 employers para sigigibuhon job matching, one-on-one interview screening, asin posibilidad na on-the-spot hiring. Digdi man hihilingon kang employers, ang mga aplikante makakalaog sa mga susunod na kabtangan job start, ang tulong bulan na technical training na igong stipend, asin panghuri ang tulong bulan na paid internship. Ng skills, qualifications, kung magmamatch naman sa available vacancies na daradarakan sa current employee. And syempre, yung positive attitude towards work, the skills na igwasinda in relation to the job vacancies, and then the knowledge and skills, and then the attitude, work attitude. Para sa Anagangunyan, Ella Abrera. Anagangunyan Express. Asin yan ang mga impormasyong naguno para sa lambang na genyo. Sa mga angat na inaatubang, lubod magdanay pirmi ang kusog nin buot, pagdadamayan asin pagtatrabangan. Hulita ika, ako, kita ang Naga. Sangaran kan sa kuyang pag-iriba, ako si Riza Mostar Santos. Inian ang Anagangunyan Express. Diyos mabalos. Anagangunyan Express.
Mag-aram ka mga bareta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Base Risa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga. Ang Naga Munya Express.